ATRde efirde canlı yayında devam ete. Men Elvina Sedulayeva işğal etilgen Qırımda, Ukraina ve dünyada olğan vaqialarnen tanış etecem. Amerika Birleşken Devletleriniñ devlet kâtibi Qırım aqqında bildirme yaptı. Mayk Pompeo nelerni qayd etti? Birleşken Milletler Qırımda repressiyalar boyunca esabat berdi. Eñ çoq zarar kim kördi? İşğalciler Qırımda saylavlar keçirecek. Qırımtatarlar boykotqa azır. Efirimizge qoşulğanlarnı epsilerini selâmlayım. Yayınımıznıñ musafiri, Bütündünya qırımtatar kongressiniñ prezidenti, Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov. Hoş keldiñiz, Refat ağa. Hayırlı aqşamlar. Ve Amerika Qoşma Ştatlarınıñ devlet kâtibi aytqanına köre, Ştatlar Qırım Rusiye olğanını tanımay. Bu aqta Mayk Pompeo The Daily Signal intervyüda böyle bildirdi. Bizler Ukrainada Rusiyeniñ rolü aqqında öz noqtai nazarını açıqladıq. Qırım beyannamesinde qayd etilgeni kibi, Amerika Qoşma Ştatları Rusiye Qırımnı işğal etilmesini tanımayıp, Ukrainanıñ territorial bütünligi tiklenilmegence bu siyasetini deñiştirmeycek. Rifat ağa, körüngeniñiz kibi, Amerika Qoşma Ştatları endi beş yıldan ziyade qol tuta, amma böyle bir deñişmeler yoqtır Qırım meselesi boyunca. Ne sebeple, daa neler yapılmalı bu Amerika Birleşken Devletleri, em de devlet, başqa devletler? No, deñişmeler yoq, çünki dünya büyük bir ve derence bir krizisin içinde, çünki Rusiye devleti bütün bu halqara huquqları yıqtırıp, kendi işte yapacağını 2014 senesi yaptı ve dünya şimdi Rusiyeni bu yañlış ya da cinayet yolundan toqtatmağa daa kerekli böyle mehanizmlerni daa uydurmadı. Nasıl şimdi siz ne köresiñ, bu yañı devlet endi çalışa, em de körgeniñiz kibi parlamentte qanunlarnı böyle ögreneler, qabul eteler. Qırımnen bağlı meselesi nasıl kün terkibinde? Şimdi men öyle düşünem ki, teleseyircilerimiz de böyle çoq siyasette tecrübeli insanlardır ve bir kere de hatırlatmağa isteyim, bu saylavlar böyle qızğın olğandaki bütün bu qonuşmaları ve saylavlardan soñ olğan durumnıñ böyle bir farqına varması kerek. Ve saylavlar zamanında Zelenskıynıñ komandası çoq şeyler söylemişti, onı yapacaq, bunı yapacaq, amma o vaqıt böyle tecrübeli insanlarğa bu o qadar añlaşılmış edi, iqtidara gelen soñ da sen bunı becermezsiñ, çünki durum çoq zor ve çoq ağır. Ve o sebepten şimdi bu bir-eki ay içinde böyle çoq körümli deñişmeleri beklemesi doğru degildir. O sebepten şimdi köresiñiz, yeni parlament çalışmasını işte daa bir afta evelsi başladı, 29 avgustta birinci oturum keçirildi ve devlet, devlet deyim, ükümet qurulğanı da daa bir afta oldı. İşte bir-eki aydan soñ halq soracaq, deñişmeler ne yerde diycek, buña Em ükümetke, em Cumhurbaşqanğa azır olmaya kerek. Çünki Zelenskiyniñ yüz künü çıqtı endi, yüz kün çalıştı, amma böyle bir esabat berilmedi. Böyle bir ile yüz kün. Yüz kün devamında kendisiniñ hükümeti yoq edi ve parlamentoda çoqluğı yoq edi. Amma işte onı söyleye bilir. Amma şimdi de yüz kün da, yüz kün da keçmesi çoq vaqıt almaz. Mana saña sentâbr, oktâbr, noyabr keldiği vaqıt, o zaman endi millet soracaq, biz beklediklerimiz ne yerde? Körecekmiz, baqacaqmız epimiz beraberlikte. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ baş kâtibi işğal etilgen Qırımda insanlarnıñ aqları bozulğanı aqqında esabat berdi. Rusiye işğalciler tarafından yapılğan qanunsız bozuluvlar aqqında qayd etti. 2014 senesi mart ayından berli Qırımda zorbalıq neticesinde ğayıp olğanlarnıñ sayısı 42-ni teşkil etti, 38 erkek ve dört qadın. Zarar körgenler arasında, Ukraina tarafdarı olğan faaller, qırımtatar müessiselerinen bağlı şahıslar ve jurnalistler. Çoqusı, 24 erkek ve dört qadın, 2014 senesi yoq oldı. Bunen beraberlikte, bu işke büyük ihtimal ile Qırım samooboronası da iştirak etkeni qayd etile. 2015 on sekiz seneler aqqında aytsaq, çoqusı allarda bu yoq oluvlarda Rusiye Federatsiyasınıñ Federal telükesizlik hızmetiniñ alâqası bar. Refat ağa, körgeniñiz kibi, bu esabat işğal etilgenden, Rusiye Qırımnı işğal etilgen soñ yapıldı. Amma vaziyet em de Qırımda şimdi böyle bir deñişmedi. Tintüvler qırımtatarlarğa nisbeten devam etile, bu mahkemeler keçirile işğal etilgen Qırımda, soñ Rostov-na-Donunda keçireler. Şimdi vaziyet nasıl? Nasıl deñişmeler barmı ya da yoqmı? Çünki sizde anda insanlar bar ve malümat alasıñız. Siz söylediñiz kibi ki, şimdi bu Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ Genel sekreteri Antonio Guterres birinci sefer bu beş sene devamında çıqışuvnı azırladı. Elbette, bu çıqışuvnı kendisi azırlamadı. Oradaki bütün insan haqlarınen oğraşqan bölgüler ve Yuqarı komissar, insan haqları, Birleşmiş Milletlerniñ insan haqlarınen bağlı komissar, olar azırladılar ve Qırımğa bağlı, Qırımnen bağlı yigirmi saifelik bu çıqışuvnı şimdi er bir kişi internetten istese oquya bilir. Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ saytında rus tilinde, ingliz tilinde bu bar. Men böyle çoq diqqatnen bunı hepsini baqtım. İşte 18 saifede, 20 saifelik çıqışuvda 18 saife Qırımdaki olğan durum. Bir taraftan bu çıqışuvın yüksek statusı bar ve dünyada ve Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ faaliyetinde bu çıqışuvın etrafında daa çoq qararlar alınacaq ve orada kerçekten de Rusiye ne qadar haqsız ve o qadar cinayetlikler Qırımğa ketirgenini orada añlatıla. Amma bu Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ diger dokumentleri de kibi, bu dokumentin içinde de Rusiye böyle bir mehanizmi yoqtır ki, Rusiyeyi böyle tez-tez işte aqılını toplamasına böyle bir durumğa ketirmek de, işte kene de soñunda neticelerde Ukrainağa, Rusiyege işte çağıruvlar, birlikte çalışıñız, oradaki Böyle bir insanların tevsiyeler haqlarını. berile, berile, amma işinde böyle bir areket yapılacaq ya da közde tutulğan areketler barmı bu Amerikadan? Çünki Şimdi 5 sene Birleşmiş, devamında. Birleşmiş Milletler tarafından olmaycaq, çünki orada mehanizmeler yoq. Birleşmiş Milletler Teşkilâtı orada Qırımdaki işğal etilgen Qırımdaki durumnı olğanı kibi işte bütün bu dünyağa kösterecek, amma ayrı devletler ya da devletlerin böyle bir birlikleri, toplumları kendilerine böyle bir lâyıq körüngen qararlar ala bilirler. Misal içün, bu yaqın, işte bu bizim közümizde, hayatımızda olğan şeylerni men şimdi söyleyim. Misal içün, Amerika Qoşma Ştatları Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ bütün bu informatsiyasını köz ögüne alıp, kendisi başqa bir devletlerge böyle bir askeriy ya da diger böyle basqınlar da başlamıştı. Men şimdi demeyim ki, yarın-ebirsi kün Amerika ya da Büyük Britaniya şimdi Rusiyeye qarşı böyle savaş ya da cenk başlarlar. Amma Birleşmiş Milletler ne qadar becerisizlik olduğu vaqıt da, amma böyle doğru malümatlar vergeni bu çoq lâyıqtır ve çoq kerek, kerekli bu öyle. Şimdi quru basqınlar derenleşe bilir Rusiyeye qarşı. Misal içün, bugün Latviyanıñ başkentinde, Riga şeerinde bu Avropa Birliginiñ içinde Ukraina tarafdarları ya da Rusiyeniñ bu yapqan bütün bu haqsızlarğa böyle birleşken Avropa Birliginiñ milletvekilleri toplandılar. Çoq ülkeler toplanmadı orada, altı danemi, yedi dane devletlerniñ vekilleri toplandılar ve şimdi Rusiyeye nasıl daa bile qarşılıqlar yapıla bilir. Ve birinci, men daa bütün alğan qararlarınen daa ögrenmedim, tanışmadım, amma qararlarnıñ birisinde şimdi Makron, bu Frantsiyanıñ cumhurbaşqanına soru açıqladılar. Dediler ki, seniñ yardımıñnen Rusiye kene de Avropa Birligine qaytarıldı ve sen şimdi bize cevap bereceñ, açıqla, bu şimdi Avropa Birligi çalışmalarını başlacaq, birinci oktâbrlerde bu toplantılar olacaq ve Makron orada açıqlama yapqanını isteyler, esabat versin ve açıqlasın, nasıl Rusiyeni toqtatacaqlar. Baqarmız, neticeleri nasıl olacaq ve bizler Qırımdaki durumına keçemiz. Rusiye Qırımnı işğal etken soñ yarımadadan 40 biñ insan mecburen qıtağa köçti. Bu aqta malümatnı Kyivdeki yerleşken Qırım prokuraturası qayd etti. 38 biñden ziyade insan Qırımda evlerini terk etip ketmege mecbur oldı. Olarnıñ sayısı 41 biñ üç yüzni teşkil ete. 38 biñden ziyade insan Qırımda evlerini terk etip ketmege mecbur oldı. Olarnıñ sayısı 41 biñ üç yüzni teşkil ete. Bir yarım biñ insan da işğalci akimiyet tarafından Qırımdan mecburen çıqarıldı. İşte, bu malümat beş sene devamında olıp keçken. Siziñ malümatıñızğa köre, ne qadar insanlar köçeler? Şimdi baqıñız, bu resmiy raqam ve elbette bu raqamnı bizler de er bir tarafta qullanacaq, amma biz bildigimize köre bu Qırımdan mecburiy kitken insanların sayısı biraz fazlaca, çoqça. Çünki çoq insanlar bu tarafqa keldikleri vaqıt, esas Ukrainağa keldikleri vaqıt ya da diger ülkelere Qırımdan gittikleri vaqıt, Olar kendilerini qaçaq olaraq köstermeyler, registratsiyadan keçmeyler ve gençlerin böyle bir körümli böyle bir bir payı işte universitetlerde soñ bazıları qaytalar, bazıları qaytmalar. Yazıqlar olsun. İşte biz gene de eveldeki kibi ki, bizim qırımtatar milletimizge er vaqıt böyle bir çağıruv ya da ricada bulunuyız, birisi topraqtan ayırılmasın, Çareleri olğanı qadar Qırımda yaşamağa episi areket yapsın. Çünki Qırımdan ayırılğan insanların durumu o qadar bazıları düşüngeni kibi qolay degil, daa çoq zor. Qırımdan uzaqta yaşaması pek çoq adamlarğa acı kele. Amma bugün efirimizde Kazarin olğan edi ve o, işğal etilgen Qırımda yaşlarımız mında köçsin dep, mında tasil alsın dep. Siz buna nasıl baqasıñız? Şimdi tasil alması o bir, amma men añlayım, burada men söylediğim de çoq böyle hayatta onı uydurması çoq qolay degil, çünki kelip de esas Ukrainada ya da diger ülkelerde universitetlerge oqudan oquğan soñ bizim gençlerimiz o böyle bir bilesiñiz işte qapalı böyle bir yerge vetan olsa da qaytmağa çoq istemeycekler. Çünki orada bütün bu FSBniñ kontrolünde, orada serbestlik yoq, daa bir şeyler. Amma kene de insanlarımız, gençlerimiz em Ukrainanıñ, em diger ülkelerin körümli universitetlerinde oqudıqlarını biz isteyik. Çünki yarın-öbür kün, işte yarın-öbür kün degenim, işte, Bilmeyim, ille bu bizim hayatımızda olacaqtır, inşallah. Biz Qırımğa qaytqan soñ oqumış balalarğa çoq büyük ihtiyaclarımız olacaq ve bu oqumış balalarımız Voronej, Saratov ya da bilmeyim, Ufa universitetlerinden degil de, Kiyev, Lvov, İstanbul, Ankara ya Varşava ya diger universitetlerinden olsun. Mına işğal etilgen Qırımda studentlerniñ vaziyeti nasıl olğanını bütün kün Kazarin aytqan edi. Aslında işğal etilgen Qırımda aliy oquv yurtlarınıñ derslerinde studentlerniñ şahsiy malümatını toplaylar, soñra ise olarnı qullanıp, sahte saylavlarına basqı vastası ile qullana bilecekler. 2014 senesi olğan sahte saylavlarnı er kes hatırlay. O vaqıt olar neticeler olsun dep bir şeyler yazdı. Aynısı tasil sistemasında da, Qırım federal universitetinde internetke serbest kiriş yoq, tek kompyuter sınıfları bar. Anda da er kes adı, soyadı, telefonını yazıp ve maqsadını bildirip qayd etmek kerek, Şimaliy Koreyadaki kibi. Eşitkeniñiz kibi, Refat ağa, endi basqı yapıla bilecek studentler de bar. Ve saylavlar olacaq yaqın vaqıtta, bu raatlıq künleri. Siziñ malümatıñızğa köre, olarnıñ sayısı, qırımtatarlar çoqmı, nasıl işler alıp barıla bu aqta? Şimdi baqıñız, biz becerdigimiz qadar Qırımğa bütün bu haberleri, kendilerimizniñ fikirlerimizi Qırımnen paylaşmıştıq. Arqadaşlarımız, Qırımtatar Milliy Meclis azaları, cemaat cemiyetleri, men özüm da çeşit türlü bile programmalarda, yayınlarda, Feysbuknen biz arqadaşlarımızğa, oradaki bütün milletimizge bunı añlatmağa tırıştıq. Oradaki şimdi sekizinci sentâbr künü, bazar künü ötkerilecek saylavlar, olar haqsız, qanuna qarşı ve bütün dünya oları tanımacaq, tanımay bu azırlıqlarnı ve ötkerilgen soñ da tanımacaq. Bu birincisi. Ekincisi, oradaki ötkerilgen saylavlar Ukraina qanunlarına köre cinayet kibi tanıla ve bütün kişiler, kimler bu saylavlarğa girdiler, kendilerin adaylıqlarını orada kösterdiler ve orada çeşit türlü, bile bilmeyim, kendilerine sebepler uydurıp saylanmağa isteyler, bu insanlar hepisi Ukraina qanunlarına köre işte bile cedvelge alınacaqlar ve soñ vaqıtı kelse sorular olacaq bu kişilerge. Onıñ içün arada eki kün qaldı. Ya da asla kerçekten bir kün qaldı, yarın bu saylavğa bülletenlerge girgen insanlar daa böyle faydasız olsa da, amma ilân ete bilirler, men istemeyim saylanmağa, meni saymañız ve saylamañız deyip. Amma, Allaya şükür, böyle insanlarımız o qadar çoq degil. Bazı rayonlarda biraz fazla, bazı rayonlarda az. Misal içün, Qarasuvbazar rayonında ya da Bağçasaray rayonında bu Balbekler ve digerleri, işte, rus tarafdarları çoq çalıştılar ve er bir köyden eki-üç kişiyi bu cedvellerge, bülletenler, namzet olaraq gidirmege basqınlar yapıp, çoq insanları bile mecbur ettiler. Amma Saq regionı yahşı, çünki Zevcet Qurtumerovnen laf etken edik, bağ tuta edik ve Zayra Hasmillâyevnen. Olar ayttılar, özleriniñ regionlarda vaziyet yahşı, çünki olarnı namzetke köstergen qırımtatarlarınıñ sayısı pek az. Siz Sudaqlı tarafından, Sudaq vaziyet, Sudaqta nasıl vaziyet? Men şimdi er bir rayonnıñ o qadar inceliklerini bilmeyim, amma deyim de, farqlı işte, bu qırımtatarlar böyle bir toplum yaşağan rayonlarda basqınlar ziyade oldı. O zaman Sudaqta da olmuştır ve orada da Bazı kişileri yazdırmağa tırışmıştırlar. İşte, bular bu kendi meselelerine baqsınlar, amma şimdi men bu saylav, saylavcılarğa şimdi ayrıca rica etem ve olarğa añlatmağa isteyim. Orada şimdi çoq qorqutmağa tırışalar. İşte, saylavlara barmasañız, o olacaq, bu olacaq ve birinciden bücet, bücetnen bağlı teşkilâtları, ocaları, ocapçeleri, digerlerini. Amma burada bunı açıqtan söylemege kerek. Birisi qorqmasın, saylavlarğa qatılmasın, saylamağa barmasınlar, birisi iç bir türlü zorluqlar başlarına ketirmeycek ve cedvellerge girmesinler saylavcı olaraq da, yarın öbür kün bundan utanmasınlar. Çünki bu saylavların bütün bu maqsadı orada rus işğalcilerini daa çoq quvetleştirmek. Ve rus işğalcileri qırımtatarları, saylavlarğa barğan qırımtatarlarını bütün dünyaya böyle bir Oyuncaq kibi kösterip, deycek ki, baqıñız, qırımtatarlar da bizi orada destek eteler ve biz bu bizim duşmanlarımızğa, işğal duşmanlarımızğa bu fırsatnı bermeyik. Amma vaziyet aqlarnen bağlı deñiştirici, deñişe bilecekmi? Nasıl? Saylavlardan soñ insanlarnıñ aqları nasıl derecede olacaq? Bozulacaqmı? Böyle bir Beş sene devamında siziñ Şimdi men bu siziñ sualiñizni doğru añlamış olsam, şimdi banditler orada kendilerini daa çoq ziyade quvetleştirmek içün tırışalar ve bu sebepten saylavlar alıp baralar. Baqıñız, siziñ eviñizni kelip de zapt eten banditler, o siziñ eviñizde daa çoq quvetleşseler, ondan size fayda olacaqmı? Yoq. O saylavlardan soñ insanlarımızın, yani milletimizin başına daa çoq zorluqlar peyda olacaq, çünki Rusiye kendisini orada daa çoq ziyade quvet olğanını kibi tuyacaq. Ve cumhuriyetimiz aqqında da söz yürsetecekmiz. Prezident Volodımır Zelenskıy qırımtatar muhtariyetiniñ tiklenmesi boyunca qanun leyhasını ögrenecegine işandırdı. O, qol tutacaqmı degen sualimizge qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilevge böyle cevap berdi. Biz prezidentnen subetleştik. Bizler er bir deñişmeler köz ögüne alınması aqqında ayttıq. Ekinciden, tamır halqlar boyunca qanunnı, üçünciden, qırımtatar halqınıñ statusı aqqında. O baqıp, belki de qol tutarım, dedi. Bizler prezident adından deñişmeler kirsetilmesini ister edik. Prezident deñişmelerni teklif etmege azır olğanına qadar bekleycekmiz. Onıñ içün öz tekliflerimizni çağırıp aldıq. Refat ağa, çoq beklenilgen, çoq aytılğan cumhuriyetimiz aqqında er prezident laf ete, em de Zelenskiy başladı. Aslında, onıñ taqdiri nasıl olacaq, yañı akimiyetnen endi? Şimdi baqıñız, siz dediñiz, er bir prezident laf ete, öyle degil, yazıqlar olsun, amma Poroşenkodan başladıq, çünki kerçekten de arqadaşlar çoq hatırlaydırlar, 2014-nci senesi burada Bazı Qırımdan sürgün etilgen arqadaşlarımız toplanılğan soñ, biz o vaqıt kendi kendimize dedik ki, şimdi bu işgal zamanında episi, işte bu Qırım tatar muhtariyetiniñ muhtariyetini yerine ketirmesi em zamanıdır deyip kendimize böyle bir qarar almıştıq ve işte çeşit türlü böyle bağlantılar qurup Poroşenkonen o vaqıt bu Anayasa komisyonını qurmuştıq ve orada iş gruppasını ketirdik ve eki sene devamında bize lâyıq, bize ya bir bir kompromiss ve çünki orada çoq körümli ve bilgili hukukçiler bizlernen çalıştılar ve böyle parlamentoda qabul etilecek gibik böyle leyhalarnı azırladıq o iş gruppasınıñ çalışmalarında ve ana Yañı akimiyetnen nasıl olacaq? Şimdi onı söylemeye istedim. Yañı akimiyet şimdi bu bizim çalışmalarımıza biraz ögreneyik dey, böyle bir vaqıt soradı. Çünki bir taraftan kerek öyle de. Biz arqadaşlarımıznen beraber şimdi bazı planlar yaptıq. Birinciden parlamentoda çalışmalar içün. Şimdi oradaki millet vekillerimiz fraktsiyalarnen böyle bir grafik qurmağa başladılar. Yaqın zamanlarda bizler bu fraktsiyalarnen körüşüvler ötkerecek ve aynı zamanda da Cumhurbaşqan kendi adından bu leyhalarnı Yuqarı Şurağa yolladığını bekleycek, çünki Anayasaya deñişmeler kirdirmek içün leyhağa ya da 150 dane millet vekiliniñ imzası kerek, ya da Cumhurbaşqan bir özü de bere bilir. Qoltutacaqmı siziñ fikriñizge köre? Çalışayıq. Men şimdi baqıñız, er bir şeyler böyle çoq böyle önemli, amma çeşit fikirde olğan suallerin etrafına keldiğimiz vaqıt çalışmalarımız kösterir deyim. Şimdi burada ne panika yapmaya kerek, ne bilmeyim, bütün işlerimizi böyle bir qapığa ketirmeye kerekmey. Yapacaq işlerimiz pek çoq. Qırımda da, işğal etilgen Qırımda da ana tilimiz, sınıflar, gençlerimizniñ terbiyelemesi, milletimizniñ birligini saqlaması, oradaki hapiste olğan qorantalarğa yardımcı olması ve Qırımnıñ dışarında da yapacaq çoq işlerimiz bar. Bu muhtariyet meselesi eñ körümli işlerimizden birisidir, amma tek bir iş degil. Ve ATR yayınında Köpür programmasına baqmağa davet etemiz. Qırımtatar muhtariyetiniñ tiklenmesi yañı Ukraina Şurası qol tutacaqmı? Ne vaqıt siyasiy mabüslerni deñiştirecekler? Ne vaqıt yañı akimiyet Qırımnı ğayrıdan Ukraina erkânına qaytacaq, qaytaracaq? Programmanıñ yañı mevsimi yañı alıp barıcılarnen endi yarın cumaertesi künü başlanacaq. Добрый вечер. Телепроект «Мост» приветствует вас. В новом сезоне новые политики, новые ведущие. Только я остаюсь прежним. Теперь за кадром. Совсем скоро в этой студии мы расскажем обо всем, что происходит в оккупированном Крыму. Задержание, пытки, огромные сроки и даже убийства. Про то, о чем молчит путинская Россия. Но мы молчать не будем. И начнем 7 сентября в 20.00 на АТР. Refat ağa, sizni de qoşulmağa davet etemiz. İnşallah, körermiz, baqarmız epimiz beraberlikte. Çoq sağ oluñız, bağlanmağa tırışacağım. Refat ağa Çubarov, Bütündünya qırımtatar kongressiniñ prezidenti ve Milliy Meclis reisi musafirimiz edi. Yayınımıznı Zaman Şevket Namatullayevnen devam etecek. Efirimizniñ eñ meraqlı qısımlarını bizler ATRniñ YouTube kanalımızğa derc etemiz ve 20 daqqadan soñ bu efirimizde körüşecekmiz. Порошенко знов не прийшов на допит. Які свідчення потрібні ДБР від?